Kristus tapahi bumaruhata payut ihud partangyangan pasyon na patuluhon di bagasan morginon alani ta pasada maruhata di bagasan na martangyang nahuhom. Amin. Maredehita sian ukuede nomor 70 ono ayat siada dohot ayat tul. Mar hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi arbadia na tumu palangit dohot tanuon. Amen. Tabereng ma iduk ni hapor siawni jalan na bujuk kosa ima Yesus nama noton para silapni sikak nilas ni roha tuhak na ihian so die tungi hailau gabe hudul di siang ni habang sani di batal payung ingat kamu may bana napa taon-taon paraluan si sumuni do pa ibana sian akka si parpusa asa unang marnalu jahamu unang madeli to dimuna haleluya martangian mahita alhe di bata amanami ngadi barwa bijang asi maruham di hami halak nagalio dahodo nagugodo musunami setalu do hami di bahin alani hangkalio nami di bahini upang ido hami tu saya perkukui jalan pamunang mahami maralohon musui marhite-hite panawan ni anak haholongan rohan ima Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi dung diida si Judas parajehi nanaing huna
hukum nama Yesus disol-soli marohana di paula ma na 30 rupiah tuakka situa ni maling dohotu situa ni bangsoi nin nama salah doa hujehe hotu hapehe nasungar pipot alai diduk nasidama dan rudi hami hodo nasari isi jadi ditipal honma peraki di bagasan joy laos sumut siani lakumanikot alai dibuat situ ni malim mahepegi nin nama dan jadi padunguni tu artani joro ai tu horm ni mudar we jadi markus ni roha manasida manuhol hossa tuladani padehu baik perbedaan halak dagang anani baik perkuari ladang mudar rodi sadari asal ditugihon nasida ma Yesus sejulu ni sekaya pastu kantor alai sukut me menuruti dan nabongot angku nasida tu kantor asa kunang tersubang lahu mangaton paskai kewiruan masulatus madapat nasida di dokna pengaluan dia dong dibuatkan bepak kalakon udung ini nasida mangalusi au unang si banyak cahat kalakon tagaman pasahatong nami iba na tuko gabi din nasulatus mamadong nasida dua kamu maibana maibana marguru tu ada una alai nina akka jahudi ma patu ibana dan jadi pusau nami manang isa jadi dia luhun nasida ma ibana ninna ma nadapat tami doon pabalik-balik pun bakso nami jala mangurai mangalihun bukuan tu kesari di padok Raja Kristus Tuhan jadi di bongot 100 manusia kantorna di Juma Yesus di dok matu ibana atehe hodo Raja di Yahudi Roma halus di Yesus nasian rohando nani dukni manang nani dukni halak duing tu khotar tu kabe dia lusi 100 mah ai hal Yahudi doang bang sumi duat hak kesitua ni malim ido pasal tok doang do nabi nehum jadi dia lusi Yesus mah daksian pertibion harajau autsian pertibion harajau daktar bahin sumanalo akan apa sok asa unang sahat tahu tangan yang kejahudi alai daksi sokni harajauki meredehiga dunginin nasulatus mamaduk ibana asa raja doko jadi nina Yesus mamangalus songon nani dokdi matutu raja doang ubana tubuang jala ubana roahu tu portibion asa gua tidak pun hasil temani ganuk nasian hasil temani tangguh hidup suara jadi nina 100 mamadu ibana ahamai hasil temani
Jadi dung di dok soroni luar mai bana muse menolak akajahudi madok tunasida dan ujuk mau menang dia asal anak alai lam diguguhun nasida memadok dikuturi ibana do bansoi ay mangajari do ibana di sakop tanu cudia mamukas yang Galilea sahab rotos alai ubeki 100 manukum maibana manang halak Galilea ibana jalan di boto nasian gonggoman misiru desibana disuruh maibana tujuh misiru des ay tolot do ibana di hutan Jerusalem ujui marnida Yesus siru besi las situ tuma rohana enunga nania lidunga saya naik idau ngai bana ala naung dibiki baritana jala di arok rohana idau na tanda sifat bangga jadi gudang-gudang na disukut tu ibana alai dang dia lusi Yesus ibana disido akasitu ni malim ro disiboto surat jala gugude ibana dia lukan ia si Horides rap dohonganna direhei jalan dia lihat itu ibana disuluk pema pakaian harga tu ibana langsung iba disuri ibana mulak 100 jadi dinasadari gabe marali alima si Herodes do 100 ay nama si hosoma do nasida anggo nasailau marede alai peamdo di palua panguhum di pestai sadahalat natar huru marguru tunatinuduni natoro alaya dong matar huru ujui sada perjahat nasionalin namar kuar sifar rabas jadi dinapungui nasida didok 100 senatu nasida isedo dibangi duhamu paluaku si Barabas manang Yesus natar kuar Kristus adi boto do latin rohana sida do ubain na di masa nasida ibana alai disusoi atas itu ni malim rapot atas itu ni bangsoi mana toropi asa dibangi nasida malua si Barabas alai usau do yang ku Yesus nginin na panghumima madok nasida ise sena duai dipagi Tuhanmu paluaku jadi hidup nasida si Barabas dungin hidup 100 matu nasida atau ahama bakenokku tu Yesus natar kuar Kristus bisa luput nasida madok parsilak koma alenin na panghumima ayah hamana cah di pahe jadi lam guguma di baju juhon parsilak koma marede hita Oh
selatus ma Jesus didok malisingan. Jadi didadani aka soldado masuk sanduri bait kupal. Yape homai tu uluna. Baju dadak ma jaliton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu juluna madok. Tapi diho ali Raja Jahudi. Laos lepas tapi maibana. Dungi luar ma Musa selatus. Didok ma tu aka Jahudi. Idahamuma. Untuk gihot do ibana tu julumu. Asa di moto hamu nasu atau mucuk pangau salana. Laos luar ma Jesus majung jusuk sanduri jalan merbaju dadak. Jadi ridok selatus matu nasida. Ida hamu ma jolmai. Asa dengi ida akasitoni malim lot akan aposo ibana. Dijuhon nasida ma. Parsilakko ma ibana. Maredeta. Dungeri dok silatus matu nasida buat kamu maibana parsilako kamu ma adang jumpa ngau salana gabe dia lusi aka Jahudi maibana ninna ma marguru tupati nami ikon marutako saibana adi bae tu dirina anak ni dibata ubegi silatus lam gadda magiarna dungi diulahi manusia itu kantorna idok matu Jesus. Sedia doh. Alai dan dia luis Jesus ibana. Dungi didok selatus matu ibana. Dan aku pamu aku makatai. Dan dibotoho marhuaso au paluahoko jalan marhuaso pasilakoko. Jadi dia luis Jesus ma. Dan ngadong huaso mengaku au. Au unang nilekon itu hosian kijang. Di bahini gumudang dong dosa ni napa sahat tonaw to. Jadi olah ni imah dilulus silatus dalan palwahuni bana. Alai majucui maka Jahudi ninna dong. Molo di palwaho dang ali-ali ni kesariho. Aina mangalo kesarido gaduk nama baik diri naga beraja. Asang dung dibagi silatus hatai ditugui huma Jesus haluar lasud lumai bana dia bangsa baru kumani diinganan namar kuar patar batu alai anggu dihata hebir gak bata imana masa di hari perhubasan pasca Maria Hosniari.
Dungi di dok matu akajahudi ida hamuma raja muna alai digoguna sida majuhon padau mai parsilakon mai bana dungi di dok silatus matu nasida parsilak koma raja muna. Jadi dia lu siap kasih tu diwali mima dengan dong raja nami dukon ni kesari mare deita. Naso merguna hatana lamgada tahe gaorna dibuat aik mamuri tanganna dijuluni atoropi huhut madok lias dua sen mudarnya hamudo nasari disi dungeninna sudina atoropi marasa pata tuhami dohot tu yanak kunami mudarnai dungi sauma di balua si Barnabas ala yang Yesus dilisingi dungi di pasahama asa di parsilaton mare deita. Asini rohama dihabung dohot dame siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus tukatai amin. Hatani debata nagabe renungan laho mengaripun sudi barita si tahun ini Yesus hitung-hitungani pertanyaan pasion napa toluhon di borngenon ima deba senau rapta bayut ihu nakin naku jawab kami si Matius 27 ayat 3 sahat rodi ayat 10 songonon diduk disi. Jadi dung di dasi Judas para jehe naik kona nama ibana di salsoli maruhana di baula ma
atau lupulu rupiah tak situ ani maling dohot situ ani bangsoi ninam salah doa ujehe hoto HP naso ngerti kok alai di nasi dama dango dihami hodo nasariris jadi ditipal hon maperaki tu bagasa joy laos sumut siani laku manikot alai dibuat akas itu ni malim mahe pengi ini nama dan jadi padumuni tu artani cor ai tu khorni mudar jalan marmus ni rohan nasida man khosa tuladang ni padihulun bahen perbadani halak dagang alani ido uben namar kuar ladangi mudar rodi sedari bisima cupang hatani panuirang Jeremia nama do dibuat nasida do 30 rupiah asam ni nani asam dia asam diba anak Israel dungi dilihon mai manuhor ladang ni pati hudon songon nani runi Tuhani doa 5 sahatnya mula di pasion na parjuno itu kiho dahita mamilih nak umuli dohot tiki na tepat tu adupan ni Yesus ido mula tapayot ihut dinaro Yesus madapaton keluarga ni si Marta, si Maria, si Lazarus. Ada raksa sahat ibana tukul kata terus jelang memberikan yang terbaik dengan waktu yang tepat. Nah budari tengusnya di pakos rohata di pasion dapat 2 akun asa unang tergoncang hapor siapa jangan tergoncang atik B saya terus adong goncangan iman di tengah-tengah ni sadok ngul ni colong alai kebi di paposido asa unang ono tergoncang hapor siapa nuaing di pasion dapat tuluh konon naing lamberengot ka manusia manak sungguh dia karakter ningulu ni colman manak sungguh dia pakko manak sungguh dia kepribadian yang sada-sada halak laho pataridahon khosom ni rohana elat ni rohana tu Yesus Kristus Tuhan lau madok sasitongna deng jadi jegehon colma unang di jegehon doan na colma taboto do mace argado kita colma sien mulana be jedo pan itu hatta alan ini tung masai posisi itu do mulu masa memang dingulu ni ta colma nama jehehon dongan na colma mulu masa nasi songoni imah nagi nuarana maralomo-lomo tu dongan na colma marlomo-lomo tu dongan na colma monoridok marlomo-lomo ima sada hatarida ani haja hatoni jolma nama sai roa situtu ala dipakai lomo nasapi sokola berduli tudungan na jolma horan lau membuat na di bagasar rohana
parutungan tu diri sendiri. Oma na kinuaran na jujut ka bigi eksploitasi. Eksploitasi. Marlomo-lomo or di zaman sisaunari rupani tu akada danak be mana eksploitasi tu sumber daya alam. Mana natinopan ini bata. Manang marlopo-lopo tu akad parupuan. Tujuh masa-masa sumber. Tunglungun situ tu dong pakor honi papahenani namar lomo-lomo. Aitung haru dia bolo dosa sitong na pakor honi ulau nasi semoni. Somalna tuk suadong do roha na pangeluhon dinalako mangulahon lomo nasapi. Alai totudo ikuho na uhum ganuk jolma na mangulahon nasi somoni. Alan ido boy di ujungna gabe masa panosolio ya kajolma nama lomo-lomo. Somalna saya barku di doro angka panosolio manakina tabereng gulung si Judas Iskariot. Songon ajujuk tabi kirupani di padohan yang kapepata. Nasi sudah menjadi bubur. Penyesalan selalu datangnya terlambat. Soalnya menatai dah kamang tak kena nami diulau ni si Judas Iskariot. Dinadi cehon ibadah Yesus. Holan Allah ni hakiuk ni perdagingan. Tahu jimah. Asatu pakas palatusio tatariung tu si Judas Iskariot digamati dah karakter nasa sitong na. Ati pihak kebibu ini pasti dingon ganung mulu ni jorma songon sifat manak songon kepribadian ni si Judas Iskariot. Tidak mah dipanidagion ni buku nabadiai. Sudah itu hitau boto kuari. Sudah. Ma boto kuari Judas Iskariot. Bahkan sifat dohok ulahun nabe umat boto ni. Dasa-dasi siani Yesus do ibana. Itu. Dan masa jonok do ibana tu Yesus jonok. Kedudukan nabe masa tipu jangan terhormat. Ai sitio puro. Sitio kas ni rombongan ni akasisian itu ibadah. Imati pun hati-hati kedudukan na. Dasa didongani do Yesus. Tu ulau namar berita nauli. Bahkan doa kota hepak ni ibadah di buru Yesus. Dinarap nasida. Lahu mangaton perpadanan nabadia dan ilihon Yesus. Alai tidak. Nape jonok ibana tu Yesus. Nape saya didongani Yesus. Nape saya dibigi ulau na penatupani Yesus. Nape saya dipaidai dari pabereng-bereng sudah nasa udah doho papahenan Tuhan Yesus. Nape na saya dipaingot-ingot jala dibereng takas tak dahalongangan na penatupani Yesus. Alai tukso sahat dorhana. Manada isi Yesus di tengah-tengah ni nguluna tapa mana ma bagas karakter ni ulau nai nape sitio puro ni sisiani ibana alai di buku nabadia itu tuk panakko do ibana dia selalu pencuri dan jojok do dibuat ibana ya pengusaha kasni sisiani. Damalono ibana songon si paula-ula berpura-pura lahu mengasihi akan akukus. Itu nata paywak di pasion na percuri. Sahira ibana ma para sirohai HP pamanus do ibana. Sahira ibana ma na burcuruhai HP panakodo ibana. Damalono ibana
salinai berpura-pura berpegang teguh tu pola hidup sederhana dan pembelaan terhadap kepentingan orang-orang miskin. Tengok ujuro si Maria, dot si Maria Magdalena, laho mamiyahi Pak Yesus marhite miyak narwastu, miyak na amri, miyak na argai, dapat tersauna berlagak para sirohan ibana, tu akan apus. Jadi dok puasa sugina di semiyaki arga 700 rupang. Pahin si lehon tu akan apus. Alai dak kulani di pihak kamang letak kena nami. Nota bereng soal karakter kehidupan di si Judas Iskariot. Dan hidupnya ulau nana cumorot. Alai pengkhianat tu ibana. Pengkhianat. Di jehe hodo Yesusi. Tua kasih Tuhan yang halim, tua kapamuno, odo korupsi, nau balaga cian sifat, dohot watak ni si Judas Iskariot. Di pakatayonna dohot akka si Tuhan yang malimi di nani dokna. Sedia malehono muna tuau, asa hupasahat ibana Tuhan. Sedia mah, lehono muna tuau, asa hupasahat ibana Tuhan. Omma naginoranna barter sistem, komersialisasi jabatan. Inilah korupsi ala Judas Iskariot, memperdagangkan kedudukan dan sumpah setia dengan tidak memperdulikan derita orang lain demi kepentingan pribadi dan rencana pribadinya. Dia bisa ada perenungan arga doi di pasyot tanda betul kon. Ati behabui saya harus terdapat melungi kita jol marupani nasi sokoli. Napa tumpah komersialisasi jabatan. Soklah peduli itu pikiran tudus niru hanya karena torok. Ala ikut hula pikiranna nekusau jadi. Namang ibu taber dok kamang utak kena nami. Bahasa pola ikut jehoni si Judas Iskariot tulah Yesus. Bahasa pola ikut horwa jehoni nani. Bahasa pola ikut mengkhianat ibadah orang Yesus. Kasih tongna udah alasannya. Ala holong rohana tu hepe. Ala memang nunga saya dibuhi materialisme pikiran iban. Asing ni ala memang sadung di mana rasa cemburu. Mida akasi sana asing. Ala saya didokdo si Petrus dokumandan sido. Ala saya didokdo si Yohanes sido naga bisa siapa Yesus. Mungkin ada rasa cemburu di bagasan rohani si Judas Iskariot. Alai takulani nata bereng. Puasa ikom berani pun ibana mati hewan Yesus. Alai buidui lani dia harapan dapat doa pakirimona lahu mangihutu Yesus sangat meleset. Alam mungkin dibuhi pikiran semua pikiran hal Yahudi pikirannya. Ala diribu Yesus nagabi pahlawan perang secara dunia. Nabi baluahum pangkomi Romawi di hati hai. Jelas Yesus mabelum narupani nagabi pahlawan perang paling tidak angkaton nama ibana mana nagabi stak di rohana. Manang imah atubu nasuan di bagas rohani si Judas Iskariot. Harapan pakrimona sangat-sangat meleset. Tapi Yesus madok nasanya gihot manghutona disuadahon madirina dituhu masilam natu ibana diihut tong maau. Masih abal situ tu roha dotu pikiran lain membuat dia harapannya sangat-sangat kecewa. Kalau ni ido benagawi mat ilmu selamat ibana asal nang jupang pembalasan sesuatu ni malimi tu
tu dirina. Makirim dia raja porti bidu ibana. Songon taruh nakin ala dirajui Yesus Mesias songon jabatan politis di tengah-tengah rohani. Alai nau porlo ahadidok si Johannes taring tu ibana. Ai nunga disonggopi si polisi ibana. Sasi tengah itu. Nunga disonggopi si polisi ibana. Berarti sadok todina rohana pikirannya hadirionnya magibu disonggopi si polisi. Alani kamang otak nami idona tabereng dungga bedi payut si Judas Iskariot salah biar kami nina ibana di bagasap terkorban salah biar irobannya saya jujur tadok rasa kesal di tengah-tengah ini model pelayan di Yesus alai disonsoli ibana di pudian ni hari HP sesal adalah arus deras yang mengikis hati. Ia tidak mau untuk berhenti, apalagi berpaling kembali. Tak masalah sesongan. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada guna. Sesal dahulu yang bertuah, sesal kemudian yang celaka. Ido anggo manursoli dipuli di bagasa rohani nang si Judas Iskariot sampai ikut manikot ibana imati bekal na perjudo na taberin san karakter ni si Judas Iskariot alai sa sitong na gudang do pena aka karakter ni mun ni colma na marhosom ni roha tu Yesus sendiri alai gumudang me bayu diutota di Jumat Agung di si tahun ini Yesus songon kehidupannya kasih Tuhan iman songon kehidupannya kasih foto surat ala nasida sebagai motor penggerak lahu manak Yesus manak songon tipe kal kehidupannya selatus mau cuci tangan saya diri pulau marhide na cuci tangan ibana lias ibana siap hajahatonna nani ulana alani kamang rotakan nami passion dapat tubuh honor gabe babuah kita bahwa memang dipertontonkan passion dapat tubuh honor dogo parani karakter pengalaman kita colma itu dibata alani didok hatok mahita roh manupoti sudi akadosa akaliotan tuadupan ini dibata saya daw masa kita pangalaho nameng eksploitasi ngulu ni colma pangalaho namang gadis manang nama luhur colma sahira bayan bahkan komoditi di onan pengkhianatan adalah bagian dari sebuah kejahatan karena dapat merugikan bahkan menyakiti bahkan membinasakan orang lain menodai kepercayaan yang diberikan oleh orang lain. Alani Roma kita sobat manopoti hahurangan pangalahu dosa papahenata tu Yesus Kristus para sirohai. Amin. Tunggar gado hatam di pertanyaan passion natulu arion nau paibut ihutami gabelam nal-nalma di bagas rohanami jela bagas ukhir setahun mawali Yesus humaku pami coba gudahmu si pain rohana pikiran papahinan natuko satonga-tongan imun niak kena toro satonga-tongan halak jakudi satonga yang kasih Tuhan iman satonga-tongan yang kasih foto surat satonga-tongan yang kasih sian manang na si Judas Iskariot pe na takas Tuhan macehiro
holan alani gulut di artai ana nang inuhan ni simu Tuhan paluasan bekas menad hadiriun nami jado pamu asal terkapot tami sungguh papahenan yakang ngulu nasi songoni alai asasai betul-betul kami mangibul dina hitok kami ho dina hubasi kami ho dina hubegi kami hata takas sami Tuhan gabelam pitama hapor siang nami selam bungo mahami ganu pahari ganu tiki lam takasma magudang lam matoras nakka porsiang nami babai kami mergugu mengadu bisudi antana masa ramoti maharsudi ruas nikuria ramoti masudi bangsa nami Indonesia ditongani guncangan-guncangan teroris itu unang paluasan gudoran takutan mabiar oleh siapa diomudo aparat keamanan kepolisian tentara nasional Indonesia laho pasona mengamankan bangsa nami Indonesia pos dorohan nami dia ikkokodo na terus jongjong lumobima maparrohai bangsa nami marhite presiden nami dot aka menteri-menteri asa bulus rohanas tidak laho mangaleho tuntunan na dumingkan di tonga-tongan satu ngulu nami sung rakyat Indonesia itu melihat di mana foto gongkong mangulu nami mardame sona nang di bagasan warna lehon akta hiras neroha ha hisar hamalumun nesahid dia ka ruas negeri natongon mengadupi para sahid natongon nagali pamatang todim saya usi konon mengalehon pos niroha kirim bahwa tuk doho mangrupi doho pamalukon marhiti asi doho holong temuliate mari fotokan homan terpuji marsangat manotong rodi saliling ni lilingna amin. Data nomor 410 itu mulai ayat sada los dapat sahakna pilihan.
bata amanami na di banua kica. Hodo harorwani saluhut silyakon-lekon na dengkan. Dohot nasa ulibasa na moliutus. Kupasahat tami ba. Siyan na nilekon mitu kami pilihan namin to. Sa jalo may kebikuat na khusus di julong. Pasu-pasu may jalan ramuti. Asa ko para siya kami pilihan. Pati bulkon harajon. Dito nga to nga ni Huriam loho di portibyo. Bukay maruhan nami marhiti-hiti todip. Asalamuta kahami. Gudang ni silyakon-lekon mituhan. Asalam kira-kira kami matok maulihat itu ko. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmat dok mahita itangian hatu patay. Kalian nami dari saya rumah harajo. Saya sawah dengan kami terus. Saya sama dosa nami sama panisan. Itu usaha di dalam nama dosa. Unak kami tuki hotu pangecunan. Kalau ama habis yang kami. Ay hodo na puna harasa. Dohot aku. Rodi hasangakon saliling na. Amin. Asini rohani itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata am. Dohot persaoran ni tot di parbadia iman. Na madongani kamu salutna. Amin. Horasma dihita salutna. Tengok ma hari Jumat romuse tugakas curot tahun payut ikut hari pernimotan di hamamatan itu ada Yesus.